Kan Banwaan. Ini ang magiging boses mo. Pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Iko-konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kan Banwaan. Tingog Kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Diyos marhay na nagpupuo na tabi na mag-init na kaaldawon sa Satuya Gaboz. Pet sa 5 kan Marso 2025, Miyerkules de Ceniza, Ash Wednesday, puo na tabi kan Kwaresma. Sinyal ini na nagpuo na po ang Lenten season. Sa tuyang pagrumdum kan padagos na pagtubos kan sa tuyang kagurangnan sa satuyang mga kasalan. Yan padagos niyang pagtaw sa tuya nin pagpapatawad giya asin buhay. As Wednesday, po na po kan Kwaresma. At the same time, Mama Mary Day, tabi ngunyan, Miyerkules. Pasalamat lamang tabi kita sa satuyang mahal na inang Santa Maria. Ecstasy, extano, ecstasy, extano, ecstasy, extano, ecstasy, extano. Masalamat kita sa satuyang mahal na inang Santa Maria. Taod-taod po may banal na novena tabi. Alas 5:15 na hapon. Our Mother of Perpetual Help Novena tabi. Siyempre ang samuyang paglaom na sa paghampang niya to kaining kasiributan. Ang mahal na Diyos dapat ang permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Ini na po tabi ang programang Tingog Kan Banwaan. Nagalaom na yaong kamudyan nagdiretso po ang mga nagarantabay na kadakul kasubago. Kasabay dyan ang pag-imitar mi na mag-iriba-iba kita sagkod alas 10:30 ning udto. Katuwang tadyan sa luwas ang Mega Force Patrol sa Panginot kan samuyang Chief Reporter si Pading Jimmy Nasalita. Diyan siya nakadestino po sa 3rd Distrito Canalbay. Kumpadring Al Armario, Pading Jomar Bien. Si Joshua Bino, si Karen, sa Manibela si Henry Mata, sa Master Control ang samuya pong Chief Technician, the big man himself, Ramir Tanay. Sa newsroom, sa padagos pong pagpaaso, nagsusumada kan mga istorya lokal, nasyonal, internasyonal. Yaon po dyan, News Director Mardila.
Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran. Sa production center si Madam Shia Leron. The same group tabi katabang si Jimos Barrios ang nagsusururat ka nagkakabara sa nindong informasyon dyan sa DCGB News Online na samuyang social media portal. Sinda po with Jimos Barrios. Sa IT, may broadcast man po ang DCGB Worldwide Netwide. Mantang nadadangog kita sa AM band, ano daw lamang tabi kamo, yaon po kamo dyan, paramdam. Sentro kan Legazpi, Albay District Daraga, Ginubatan, sa inman na lugar tabi, maging dyan sa Premier Distrito kan Albay, Segundo Distrito, Tercer Distrito, at pagtaranin niya itong probinsyas. So nakaantabay dyan sa DCGB News Online, hali sa Pilipinas, maray na aga. Si Jerome Nico Martinez ang kasabay ta dyan. Pati na po ang samuyang mga OJT, sali dyan sa Cat College, yaon katabang si Danday Melgar, asin si Braille Allen Santor. Karabang tabang po sinda dyan. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong Public Information Officer ng Bayan. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. May kasiributan na siguro, igwa na kamo dyan pinaganda na panguduhan or nasa tahaw na kan trabaho, alas 9 na baga, laomi po na idiniretso, kanda ko na nag-arantaba, yan sa indaman na paghinanyog, sagkod kitang 10:30, yan sa gabos pong suki man yato, yan ang mga drivers sa jeepneys, field cabs, yung yaon dyan sa indang pribadong lunadan, tabi taxis dyan sa Bicol International Airport. So grupo ni Edwin Ala. Sir, good morning kay Madam Ana Marie Sarte Ong Hoko kan Mang Inasal, maray na aga tabi sa imo Madam Ana Marie, and mabuhay kamo tabi. God bless sa familia Madam Ana Marie Sarte Ong Hoko. May istorya tulos kita sa luwas. 5183 drivers dyan sa Bicol International Airport, Sir Edwin Ala and the group, yung tropa dyan. Good morning tabi isa sa Indo. May istorya tulos kita dyan sa palibot. Nasa linya si Joshua Bino, may darang informasyon. Joshua, what's happening? Good morning. Yes, good morning, Tabi, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Nag-raging na init digdi sa Legazpi City. Yan, trustan to Tabi, Sir Pio, sa dagdag nga itong bareta, magkakaigwa din libreng Wi-Fi connection ang Daraga Community College o DCOMC dyan, Sir Pio, sa munisipyo ka na Daraga, Albay. Ini matapos na kasudma sa regular session kansang Gunang Bayan, formal na inaprobaran ang sarong resolusyon na minataw Sir Pio ng autorisasyon kay Municipal Mayor Junji Haushan na akseptaron ang donasyon min instalasyon o pagbugtak ng mga ekipahe siring man libreng Wi-Fi connection hali sa Bicol Builders Corporation o BBC para sa mga maestra, para tukdo dyan sa BCOMC. Siring man mapapakinabangan, Sir Pio, kan mga estudyante. Nasabi ng resolusyon, iyon na kinasar kasuodma ni Konsyal Julius Adoran na day manin pagduwa-duwang inuyunan kan mga pag-iribang konsyal sagkod sa dagos ining inaprobaran. Kung kaya posibleng sa mga masunod na bulan, in kaso formal na ining kumbaga akseptaron o kaya pirmahan ni Mayor Hausan ang donasyon na ini ali sa BBC, mabugtak na sananin mga ekipahes asin mapapakinabangan kan mga paratukdo siring man mga estudyante kan Daraga Community College ang libre tabi Sir Pio na internet connection. Si saingan iso sponsor kan internet na yan, so mako niyan matao over. Donasyon ini Sir Pio kan Bicol Builders Corporation. Bicol Builders Corporation. Wow, ha? Oo. Idudunar iyan na ekipahes, fasilidades
Daraga Community College. I'm sure i-accept yan ni Alcalde John G. na house yan. Pero may na i-accept Sir Pio, kumbaga igwa naman siya ng go signal halos sa mga miyembros ng Sangguniang Bayan. Iyo, Aprobado na ini kasud ba sa sesyon. aprobado na yan. Dahil man yan malaog pa duman sa prohibitiones gayod kan election ban ang pagresibi buda pag-release ni nanuman ng mga beneficios. Dahil yan basta-basta aprobaran kan sanggunian kung nahiling nindang igwanin balakid, sabi sa Tagalog, balakid o kaulangan. Okay, pinagtabi Sir Pio. Kaya takulang pasalamat man nga ninda sa at least nagadakol na kaya ang populasyon dyan sa Ditumsi ay ma-enjoy lamang na internet connection. Roger to that. Yan, tabi Sir Pio, na bukara sa informasyon, sabi no, Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa Daraga. Indispensable na tabi ang internet connection mo niyan. Dahil hindi naririparo. Iyan nga ni mga toddlers, mga aki baga Chief Tech Ramir, tatabunjing. Mga toddlers, 3 years old, 4 years old, 5 years old. Pag warang internet dyan sa cellphone ninda, nabubuwa, nagwawala. Budan ang sa indang nahiligan mo niyan, aram ni Dokun ano? Squid Game. Suko niya. Violente bagay. Yan ang mga toddlers. 3 years old, 4 years old, 5 years old. Nako, pag nawar ang internet, sinasabi ko sa inyo, wala, too much dependent na kita dyan. Kaya, yan tama yan, naibugtak sa eskwelahan dyan sa DCOMC. Acceptaro na yan, for sure ni Mayor John G. Hausian. Good morning, tabi sa imo, Mayor John G. Hausian. Sarong istorya mo na kita tabi sa international. Kasuhapon, baga, pardon kung kunyan, pardon tabi kung nagkutukar kita kaini, sabi tanangan iba kasurod na kaagi, mataram ka mo, ano ang pakilabot ta dyan sa international na istorya? Sa Estados Unidos de America? Well, maybe, Sir Nelson Garcia, good morning tabi, isa mo Sir Nelson Garcia, sa tuyang amigo. Nag-text, nagparamdam si Sir Nelson Garcia. Yan. And siyempre, diyan kay Sir Ato Lim sa kunyan sa ining Petron Tapgas Gasol. Good morning, Tabi, Daddy Pio. Have a nice and sunny day ahead. It's season of Lent. God bless us. Yan. Likewise, Tabi, Sir Nelson Garcia. Miyerkules de Ceniza. Puunang ngunyan kan Kwaresma. Yan. Aram nindo, totoo, Tabi, anong pakilabot ta sa nangyayari ngunyan sa international na level? Pero mind you, tabi, igwa kaya nin efekto ang policies kan mga mayor na nasyones worldwide kung ano sa indang pinag-implementar na polisiya manungod sa international relations. Igwa po yan yung efekto sa international security, komersyo, siyensya, teknolohiya, as in iba pa, tabi. Say for example, ang Estados Unidos de America, ang Russia, gabos, ining mga world powers, ang sa indang mga major policies, kumo ang kinakban, kadaklan sa nasyon sa kinakban, ang ekonomiya kan kinakban, nakapeg sa dollar. US dollar. Apara ka nagakaperang nasyones na makukusog, singkusog kan Estados Unidos de America, both economically and militarily. Arog halimbawa kan European Union, among others. Pero kita na mga nasa third world countries, ang ekonomiya ta nakapeg sa US dollars. US dollar. Na ang US dollar, nakadepende man ang estabilidad kayan sa hiro-hiro kan sa indang stock market. And ang sa indang stock market, nakadepende man yan sa mga major policies na i-implementar kan sisay man na nagkakapot kan 1600 Washington DC. Yan.
Aram nindo kung anon 1600 Washington DC. Iyo tabian ng address kan White House. Narumduman ko lamang sa pelikula ka itong Murder at 1600. Yan. 1600 yun ang address kang White House. Ngunyan, ano man na pulisya na pinagpapaluwas ninda, igwang efekto yan sa satuya. Nag-iiriwal ang mga higantes, apektado kitang mga saradit na nasyones. Kasuhapon, pinag-play ko baga so speech and pahayag kan Premier Ministro kan Britanya yata yun kasuhapon. Yan. Pinalaga na in open, pinalaga na in open public sa mata asin sa pandangog kan bilog na kinaban, pinalaga na po kan Britanya si Presidente Donald Trump in open session sa parlamento kan Gran Britanya, mismong Prime Minister sinupalpal na po si Presidente Donald Trump because of his policies na ngunyan tasala na experience siya na igwaning hindi mo maintindihan na epekto na dati ang leaning kan Estados Unidos de America is protehiran so sa iyang mga kaalyados nasyones, ngunyan because of the policies, statements ni Presidente Donald Trump leaning towards his friend Vladimir Putin. So kalaban kang nasyones alyados, nakakampi ko ta na kan Estados Unidos de America, igwa na ngunyan ning inklinasyon si Trump na ayunan amigo niya. Ano ang ehemplo kaayan tabi? Sinupalpal ni Trump su presidente mismo kan Ukraine. Minutete. Tinamo duman sa White House. Dai nakakua nintabang militarily. In fact, tabi, medyo nagrarayo na kita duman sa tema ta na itong so speech kan Premier Ministro kan Britanya. Babalikan ta yan. Malisngi mo na kitang diit. In fact, kasuhapon, may breaking news na tabi sa CNN, formalmente nang pinutol ni Trump ang anuman na klaseng military aid sa Ukraine. Because sa Ukraine, sa presidente, day basta-basta nadadara ni Trump, taang filosofiya ni Presidente Donald Trump, kay puhan sumurrender ka, tanganing magkaigwaning ceasefire. Taigwaning interest, sukunyan su Estados Unidos de America sa mineral deal. Gulpi ang yaman mineral kang Ukraine. Tapos, ang sabi pa ni Trump, ang pagtubod ni Trump, si Putin ang may sala, si Presidente Zelensky kan kunyan kan Ukraine. You are ngaya fomenting World War III na samantalang nananahimik sa Ukraine, linosob ni Putin. Kaya baga duman, mabalik na kita duman sa satuyang prefatory discussion. Duman na kita sa parlamento kan Britanya. Sinupalpal na in open public, pinalaga na kan Britanya si Trump. Sabi kan ni Starmer, yung Prime Minister Starmer, in open session I would like nga to remind him, although da ingin naranan, pero pipatamaan si Trump. Kung sabi ko, pipagirumdum ta ka ngaya Trump, ang agresor ngaya digdi, bako si Zelensky, kundi si Putin. Tanan na nahimik so Ukraine, linusubaga. Na iyo ngani ngaya dapat, antabangan ta so Ukraine, bakong pag-umawon, bakong mag-side kita sa Russia, taarapil baga ngay kita, igo baga kita kang pigapod na North Atlantic Treaty Organization. Asosasyon iyan asin kasunduan militarily kan mga makukusog na nasyones, Europa,
Francia, Britanya, Canada, Estados Unidos de America, inda ko kung kasabay pa sa Japan, to name a few, na pag-igwang piningki dyan militarily, gabos kita masururog, nata nga taaraw ka ng gibo-gibo. Sabi kan Premier Ministro na kan Britanya, pinalaga na sa Estados Unidos de America. Bako, now kasuhapon, duman sa CNN, formalmente nang pinutol ni Trump, gabos na military aid sa Ukraine. Now, anon mangyayari ka ini? This is to the benefit of Putin, Russia. Inda, dahil nakita bagalas kung ngapit na mga simana, aldaw, lalong maging maringgis ang military operation kang Russia, knowing for a fact na dahil napigtatabangan kan Estados Unidos de America. Although, uto pinag-apamar si kunyan, si Zelensky, Presidente Zelensky, kan mga kaalyados nasyones, European leaders. Now, uni pa, igwa na ni nag-exist na trade war. Trade war pa lang ini ha, bako pa ining exchange of bullets. Ano ining trade war? Matapos napalagan kan Britanya, so pahayag ni Trump, ngunyan ang sumunod na puminalag in open Canada. Miyembro yan kang North Atlantic Treaty Organization. Canada. Si Presidente Justin Trudeau uminadres na in open public. Ta si Trump baga saro sa mga tinira ni Trump tulos kan paglaog niya sa pwesto so Canada. Pinatawan niya ning palabaw na tarifa sugabos na produktong haling Canada na ipiglalaog sa Estados Unidos de America. Di igwa ning epekto sa ekonomiya kang US. In fact, sa latest na monitoring niya to, bago kita magpuon kang programa, so stocks kan Estados Unidos de America nagkaigwa na ning pagbagsak sharply. Ano? Tas siyempre, so gabos na taripa, so mga produktong pigpapabakal kan Canada, so mga manufacturers sa Canada, mga kumpanya duman, mga korporasyon na igwang i-exportar sa US, pinatawon ng halangkaw na buwis tarifa. Nata, antara mo ni Trump, paano nga ka mong Canada, dainindo pinagdadakop sa mga nag-ismagol ng fentanyl sa linderos nindo, buda linderos bikan Estados Unidos de America. Iyan ang latest na pahayag ni Presidente Donald Trump. Maluwas yan sa mga news pa sana. Minutes ago yun ang pahayag ni Trump. Paano nga ya? So fentanyl dahil nindo pigdadakop dyan sa linderos. Inda ko sa natabi nga. Kaya kastigo nga ya ini sa Indo, kan US. Kaya ito nga ya kan mga nakaagi. Dahil ini pigigibo kan nag-agi mga presidente kan Amerika. At kastigo nga ya, nganing prebentaran nindo ang paglaog kan fentanyl digdi sa samuya, dyan sa linderos nindo, patawan maning buwis ining mga produktong hali sa Indo. Anon epekto? Langkaw presyo yan pag-abot duman sa merkado kan Estados Unidos de America. Ta siyempre babawion kaso mga importadores man kang US kan produkto from Canada so langkaw nindang binayad na tarifa because of the imposition kan Trump administration. Kaya nagkaigwa na po nin epekto sa stock market kan US. Now, i-connectar ta naman kasubago duman sa pinagasabi ko na ano man ang labot ta Pilipinas sa radit na nasyones sa iriwal na ini. Sabi ta ba kasubago, ang ekonomiya ta na mga saradit na nasyones nakaangkla sa US dollar. Nata, ang US dollar, iyon ang mode of exchange. Iyon ang kwarta na pigbabasehan niya to kasatuyang pagbakal manin mga produkto coming outside from the Philippines. Kaya ang ekonomiya ta nakakuan sa dolar, nakabugkos, maimportar kita ning crudo, maimportar kita nin mga produktong petrolyo, dollar ang pigagamit ta. Nya kun mag-weaken ang US dollar, maapektaran sa US market, apektado kita. Madali isa na masegoy kitang di si Sir Paul Narvaez. Ano daw lamang nga may dagdag man? Baka may pagkukulang kita o may sala, matanos o kung tama, madagdagan. Hello Sir Paul, good morning. Hello, inaranan mo na talaga ako, Pia. Siyempre amigo lang yata. Pag
Ngayon na napigtatakan matabi amigong Pio. Uh-huh. Ako, during the election sa US, Uh-huh. grabe so paghanga ko kitro. Oho. Apuera kang nakasurvive siya kang assassination. Who's tinarget ba sa talinga? Oo, sabi ko, talagang siya ang chosen one para maging presidente ng Amerika. Oho. Pero nawala yung Pio kay itong nakaaging Biyernes. Nata ito. Nahiling ko sa ugali ni Trump na talagang racist. Oo, nata. Itong ginibon niya kay Zelensky, makahirapan si Zelensky. Mhm. Si Zelensky, ang mga Ukrainian, biktima sinda sa pagiging aggressor ni Trump. Oho. Pero ano ginibon ni Trump? Aggressor si Putin rather. Pero ano ginibon ni Trump? Linupigan pa niya. Naku. Biktima na, linupigan pa. Right there at 1600 Washington DC. Pigtamo niya. Mhm. Daiman na to, tinagad ni Zelensky kang mga Ukrainians. Aid yan to kang US sa panahon ni Biden, aprobado kang Kongreso kang USA. Meaning military aid. Yes, kaya dahil dumaning si Zelensky na obligasyon para bayadan dito. Mhm. Kung nahiling mo nga ni, dahil nga niya ito umabot ki 300 billion, pero ang sisingil ni Trump is almost 500 billion US dollars. Bayadan ba Sa baga? bahagi kang rare mineral na gusto niyang makuha sa mga sa daga kang Ukrainian. Oho. Ngunyan, ang istorya tabi si Pio, Mhm. ang Ukraine biktima kang Pentagon sa kang CIA. Oo. Kung matandaan mo kay ito nung panahon ni Gorbachev. Gorbachev. Russia. Yes, so dating presidente kang USSR bako pa Federation ng Russia. Oho. Nagtugot kay ito si Gorbachev na magkayong unification ng East Germany sa West Germany. Mhm. Sa panahon kay ito ni Reagan. President Reagan, Oho. sa istorya na tutugutan ni kang USSR na mag-unificar, magkaigong unification ang East Germany sa West Germany taso sa ibong baga komunista sa ibong demokrasya kang Germany. Oho. Sa kondisyones na ni single inch kang NATO dai ma-extender o dai Oo. malaog sa teritoryo Kan. kang Eastern Europe, Iyo. which is nga unduman ang mga border kang Russia sa iba pang nasyones ng Europa. Pero ano ginibo kang CIA kang Pentagon nung nagkabaranga sa USSR naging federation, duway loy nindang converter sa mga nasyones araw kang Finland, kang Sweden, kang Hungary, sa iba pang nasyon, mga nagkakawalong nasyon, pasiring sa pagiging demokratikong nasyon. Oho. Kaya dumantabi nagwala si Putin. Nadagit ang Dahil Putin. ang Pentagon, ang CIA, daing sarong tataramon. Mhm. Ngunyan, ang mas magabatabi niya ng Migong Pio, ano ang magiging implikasyon digdi sa satuya sa Pilipinas bilang kaalyado kang Amerika? Iyo nga ni yan. Oho, tasabit ta nga ni nagpaparatukar kay labot ta ka na rayuong kita. Yes. Oh, sige. Sa ano? ugali ko niya napipiling ni Trump, kung kita ang nasa sapatos kang Ukraine, dahil kitang aasahan sa US, kung magkagira kita between the Philippines and China, lalo kitang idudukdok kang US na daiman makukuha sa tuya ang Amerika. Pasirin Kaya na dyan. makatakot tabi Pio na ining issue sa West Philippine Sea na baka ano kita, Idukduk kita. idudok kita, isubok kita kang US tanganing makuaman yung interest digdi sa satuya. Kung igwang rare mineral right ang Ukraine, igwa kitang tunit-tulirada billions or trillions of barrels of oil na yaon sa West Philippine Sea. Yeah. Baka yan man ang maging kapalit. Pero dakon na milyones lang magagadan na Pilipino bago kita sumagon kang USA. Iyo na naku sus. Iyo lang tabi Pio. Sige. Kaya ako talaga kunyan nawara sa paghanga ko kay Trump. Budak pigsusubaybayan tayo nita. Uya na ipi-play ko na so pahayag man kang presidente na kan Canada. Tama. Pinalagan na niya na so US, pinalagan niya na si Trump. Sige ha. Yes, traitor, ha? nagkaigwa ko niyan Oo. Organization of the Willing Oho. sa Europa Iyo tabi. against na kita Trump. Yan. Ipamuranin na si Zelensky. Mhm. Tama Iyo. lang po ito, Pio. Opo. So, pagiging vanguard ng democracy kang US na wala na tabi. Naku. Kaya sabi kang sarong presidente sa Europa, it is time to change the leader of the world.
Naku. Ibig sabihin, bako na ang US. Naku. Sige, tabi. Interesting. Salamat po, Okay, Maray. tabi, Theo. Thank you so Salamat, much. Okay. Salamat sa Maray na input na ito, man. Si Sir Paul Narvaez. Ngunyan, pinalagaan na kan Canada. Tuminaram na su presidente mismo kan kunyan, kan Canada, si Justin Trudeau. Buminalos na su Canada. Trade war pa lang ini ha, bago pang shooting war. Trade war. O ni po tabi, baka lamang maray-ray ang audio kay ni tabi. Yan. Sandali mo na ta. Kanong ta ha? Hana tada ito nagtatanog. Sandali. Utron ta. Ibalik ta. Ito muna. Yan. Ito na. States launched a trade. Si kanini dali mo na ta, ibalik ta, then i-post niya to. Si Presidente Justin Trudeau kan Canada, tinirang ini do kami ekonomiya, tirahon mi man ngay kamo economically. Ito na si Presidente Justin Trudeau kan Canada. Ito na po. Today, the United States launched a trade war against Canada, their closest partner and ally, their closest friend. Canadians are reasonable, and we are polite, but we will not back down from a fight. Not when our country and the well-being of everyone in it is at stake. At the moment, the U.S. tariffs came into effect in the early hours of this morning, and so did the Canadian response. Canada will be implementing 25% tariffs against $155 billion worth of American goods, starting with tariffs on $30 billion worth of goods immediately, and tariffs on the remaining $125 billion of American products in 21 days' time. Nadagog na nindo tabi ito. Ha? Kung bibikulon ta, o sige nga ya. Nagpuon na ngayon na aldaw. So pag-imponder ning halangkaw na buwi sa mga produktong hali sa tuig di sa Canada. Inimpore na kita, nag-trade war na kaya ang US. Naging efektibo na ngayon na aldaw. Very first hour this morning. Sabi man kan Canada, call! Laban kami. Bawi ang tama ng US. Inimpundira naman. Palabaw man na taripa sa mga produktong haling US. Paano na iyan tabi? Trade war pa lang yan. Economic war, bago pang shooting war. Nako. So, subaybayan tayo ni kung saan kita dadarahon. Canada, sabi baga ni Presidente Justin Trudeau, nadangog din do. Kami ngaya ang closest ally nindo. Digdi sa NATO. Araw ka ng ginibo. Sige, trade war kung trade war. Kinol kang Canada ngunyan. Kasuhapon, remind kan Britanya si Trump. Then speech si Trump man ngunyan abangan taman kung anon magiging speech ni Trump. Ngunyan na matanga ta Martes duman, matanga digdi sa Pilipinas, Martes na utugay duman sa White House o sa Kongreso kung anon magiging payag man ni Trump sa mga maabot na oras ha. Magsubaybay tabi kita kinaban kung anon mga pangyaring ini. Very interesting. Nakabuelo man kita sa satuyang initial na bungkaras kan istorya oras Pilipinas 9:41. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Biogesic for kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inam agad. Smile always. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pai! Ang sabi baga ni May, saro sa ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man baga na iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo an Pai? Parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na. Para kung may kalentura ang aki, buhas agad, inom agad. Biogesic for Kids, mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magsilbi. Kung si JP Lee, handang magsilbi. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang orgulyong congressman, lalo kan
Ang 7-in-1 may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa, si Kaloy Andres Gloria, mahal ka ng masa, tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago, Kaloy Andres Gloria. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioderan, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Angat ang lahat kay ABS Salceda. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, ringigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan to 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Tingog Dan Banwaan, Pio Fernandez. Good morning dyan sa mga paraantabay niya to sa saudan. Sa inman kamong saudan tabi. May saro man na nag-react mandigdi sa tuyang tema sa text, sabi kan sa tuyang listener, texter, si 8412. Good AM, Sir Pio. Tama po. Pinutol ni Trump military support sa Ukraine, pero ang mga nasyones kan European Union, United Kingdom, France, Germany, Poland, etc. nagkasundo-sundo na susuportahan ang Ukraine financially and militarily. The European Union agrees that Russia is the aggressor.
So they will continue supporting Ukraine regardless of Trump's policy. Dakul ang American citizens na nadadagit ngunyan kay Trump dahil sa pagka-arugante buda pagpasupog niya kay Zelensky. Kudos to you, Sir P, for tackling this issue. Yan. Salamat man tabi sa pagtaunin sa imong reaction, as in thank you so much man for appreciating my own little effort na maipasabot po ini sa publiko tabi, because this is of kumbaga we cannot take this sitting down, kita na sa media arog ka ini igwaning epekto ini sa satuya. O yan ha, igwa na ning existidong trade war between Canada and US. Nadangog din do, so pahayag mismo ni Presidente Justin Trudeau kan Canada in open public ito, nag-anunsyo siya formalmente, sige ha, tinuna na ngayak ang US ngunyan opisyalmente first hour ang trade war, inimpunira na nganing halangkaw na buwis so mga produkto tang exportar ta sa US, sige ngaya palagan taman ngaya yan, tirahon taman sinda, yun na nagpuo na tabi. Ngunyan, ma-speech man si Trump, inda kung ano pang mga policies na naman, ang ipapahayag kaan. So, subaybayan tayan, ang ekonomiya tatabi, nakapeg sa US dollar. Taan pigbabakal niya to min mga produkto, pig-importar tang bulong, mga abono, kung ano man ang mga finished products, gabos, petrolyo, ang pigagamit ang mode of exchange, dollar. Yan. Pag nagluluko-luko ang dollar because of policies kan administrasyon mo kan Estados Unidos de America, apektadong stock exchange ninda. Igwa na nga ning report, kasubago bago kita magpunkang programa, nagbababa na ang stock exchange, ang stocks duman sa US por dahil sa mga nangyayaring ini dyan sa indang nasyon, buda sa mga kaalyado man sa nang nasyon kan US. Nangunyan medyo nag-aalsum na tabi. May istorya kita dyan sa luwas, nasa linya ang Premier Distrito kan Albay, si Kumpadreng Jomar. Maray na aga tabi pa rin Jomar, please go ahead na. Good morning sa mga parantabay. Tapos pa sana pa rin Piyo, ito bagang so issue na inaksyonan ni Kagawad Noli Alparse, so reklamo sa manungod sa binahang eskwelahan duman sa Kagbulakaw. Inaksyonan baga tulos ito kan sanggunian. Igwa na naman nadagdag na problema na nag-aagad din aksyon sa surat na ipinadara naman kan sarong nagangaran na Teodoro Binig sa sanggunian bayan kan Bakakay para sa chairman kan Committee on Environment and Environment Protection and Natural Resources kay Kagawad Father Noli Alparse. Binasa kasodma sa regular na sesyon ang reklamo na naman kay ni Binig, Mr. Binig kan Barangay Picadero Sula o Sitio Picadero, Barangay Sula, Bakakay, na nagsasabi na naapektaran kan road opening, so bago niya pating bakalo na property na resort. Ang sabi ni Mr. Binig sa surat na for the past rainy days da pagparauran binaha sa lugar ninda, nadai man nangyayari ini matapos na magkaigwan in road opening duman sa may lugar ninda, linaog nin dugi nagkatarambunan sa mga pananom ninda duman sa resort, sa mga comfort rooms, sa mga cottages ninda, pati so kalsada palaog sa inda, puro nagapo asin dugi. Ang matindi pa, basado duman sa surat, sudagat sa tangod ninda na dating malinig, gunyan dugi na dahilan sa matinding pagbaha. Sana ngayon matabangan mo kami, matabangan kami kan komitiba kang sanggunian akan environment protection and natural resources sa bagay na ini. Dahil lang kay ni sinabi ni Kagawad Noli Alparse na katalaan nindang ipaapod na naman ang DPWH tangani na ipaabot ang problemang ini. Aramon kung ang kausa talaga iyo itong so
road opening, asing ko ni human, ano ang pwedeng solusyon, tangani na day mautro ini, asing kung may abunaran, season may abunaran, duman sa Iyo. natahuba na porsyong kang resort. So na danyaran na ka mga pananom, mga propriedades duman por dahil sa siring na bagay kung mapatunay na ang proximate cause was the road opening. Roger on that. Kaya Asing kung kuan sisibot-sibuton mo abunaran, yan ang kuan. Sisibot-sibuton mo yan ang DPWH First District Engineering Office sa pag-imbestiga. Roger, Roger. Sindan dapat na kuan kan tubudan ta sa investigasyon ta sindan nakakaisikan technical and engineering terms ka yan. correct Panigpio. Yan. Itong so apektado, naghahagad man lamang ito kay remuneration, uyuga mo itong distroso sa Bagunindang Resort. Halos dakul na porsyon ang natahuban ng dugi. Garo binaha ning bagyo? Oo. Garo epekto ning bagyong baha na dulot kan bagyo. Roger on that. Okay. Pati so dagat da duman sa Tangodinda, dugi na. So siyempre pagbulos diyan Panigpio gulping dugi, manan maaliyaw na yan sa tangod kan baybayo, nababawa na kan so ano ini, so baybay. So mga dugi ito na siyempre pinag-scrape duman sa binukasan ako niya na tinampo. Roger, pag-uran siyempre ibadadarodoy na ito pa ibaba. Apo, Okay, sige. iyon ang gadso nangyari. Kaya papapod na naman nila ang DPWH. Bali duwang sunod na papod Panigpio. Tampre merong papod, supig barita ko ba sa bagong amay, Iyo. ipapapod sindata kay puhan na iidukar ang sanggunian bayan buda sa mga punong barangay kantulong mga barangay sa bagong proyekto na mga patinampo duman naman sa barangay mataas ata yun sa dahil kumatandang so iba pang barangay. Tama bagay ito Panigpio, so sinabi kasudma ni Kagawad na igwasin ang ordinansa na dapat pag may mga project sa sa Bakakay na mahiro kang naturalesa kay puha na ipaisi sa sanggunian tangani na magkaigwanin pag-imbestigaran sanggunian kung guranon magiging epekto kay ni sa nature asing kung guranon man ang magiging benepisyo sa komunidad. Roger. So kay po ang balanse yun. So magkakaigwasin ganin papod kay ito pero garo sa region atang implementation ka na dahil ko masiguro. Tapos ini pang saro naman na issue. And actually itong first time na sa kadakulan na project and 2003 pa na ipasarang ordinansa, first time na nag-coordinate sa DPWH sa sanggunian para sunodon irespetar sa ordinansa ang pinasarkan sanggunian bayan. Roger. Ayan pa rin magaraglag na balita, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadre Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. Asikasuhan nindo yung tabi DPWH sa magkaigwanin initial pag-adalan ano man agad ang proximate cause kan mga danyos na iyan takamo ang nakakaintindi and then i-report sa sanggunian bayan and kung ano mga pwedeng remedial measures kung may nadanyaran, kung pwedeng abunaran o kung pwedeng mapreventaran pa ang further mamitigar ang damage dahilan sa nasabi ng mga proyekto. Mabareta mo na kitang alas 10 después mabelta ang programa. Hindi pa tapos ang ating laban. Mahaba pa ang ating paglalakbay. May pagkakataon tayong gawing mas matibay ang ating hanay. Muli nating gisingin ang lakas ng nagkakaisang taong bayan. Muli nating ipaglaban ang Pilipinas ng ating mga pangarap. Tara na, ipanalo na natin Senator Kiko Pangilinan! All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtatauning kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Ang lahat aprobado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao makadiyos makinabang yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salutasin pang turismo, programa kantes asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma, estudyante para sila tayo mahugudyan, mga senior citizens siya masasarigan, makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang, siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa, Giselle Salceda kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:05. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi ni Supreme Court Associate Justice Antonio Co. Jr. na napapanahon na para i-overhaul ang Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth kasabay ang pagsalida kan board kini sa tao kan pagpalyar na magsunod sa ipigmamando kan ley may kinaraman sa paggamit kan fundo. Ginibukan maestrado ang payag sa katulong round kan oral argument sa petisyon na minakusyon sa constitutionalization kan PhilHealth fund transfer sa National Treasury kan Martes. Digdipig question niko kung paano ginibo kan PhilHealth ang budget request kaini sa General Appropriation Act o GAA na dapat hali sa mga koleksyon kan buwis kasabay na ang hali sa taxes asin gaming revenues. Inako ni Department of Health spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo napig ko compute kan PhilHealth ang budget request kay ni base sa numero kan mga indirect members sa indang database asin daipig babase sa computation kang syntax sa allocation. Yarap ang alas 10 na bareta hali sa DZGB Newsbase. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa segundo distrito, tunay na pagbabago. Kaloy Andes Gloria. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shea, syrup formula na. Para kung may kalentura ang aki, bukas agad, inom agad! Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling. Versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Tingog Dan Banwaan, Pio Fernandez. Digdi naman kita sa tuya pang mga istorya sa lado lokal. May nagapot sa tuya pal matibay pala niyan
BMX si Congressman Didi Cabredo, ano? Taon-taon. Iyon niya ako, matibay yan, mag-BMX. Yan ba? BMX bike baga? Si Kong Didi, igwanin mga reels, buda video, retrato diyan sa Facebook na nag-BMX bike siya. Istorya ko sa Indo kung natatayan arog ka na no tabi. Sige. Dire-diretso kita kan istorya. Nasa linya si Karen Ala. Karen, go ahead. Good morning. Thank you so much, Tabi Sir Pio. Pipag-agi mo una kan Junta Provincial kan albay sa tamang proseso, ang pagpasarkan ordinansa nagbabawal sa mga pagpalayog din mga bayong buda flying objects sa Bicol International Airport sa paagi ning public hearing. Ini matapos na mapag-araman kaswapon kan sanggunian sa Committee on Public Utilities and Transportation na negatibong day ini nagkondusir ning public hearing kaibaan mga stakeholders buda sa mga residentes na magkakaarapektaran kan ordinansa kanso ipig-introduce na ini kay ni sa sanggunian susug sa magkusog na abiso kan sanggunian kaipuan mo na dapat Sir Pio consider kan committee ba ang public hearing ngani mako aka ini ang sentimiento kan mga maapektaran na residentes digdi buda dapat may makaabot sa indang magkakanigong impormasyon kung ano ang mga violasyon sa oras na ipasar ini. Dahil lang tabi Sir Pio ang public hearing na ini, paagi nga ni magkauruyon ang mag-ibong na partido sa mga inhibition o pagbababa daan bagan matatandaan bagan Go ahead. Napuputol ang transmission. ito sa na pagbabawal sa pag-ataman ki bayong bigwal na ipipaareglar na kan sanggunian sa komitiba ang mga siring na barangay dangan kung ano ang dapat ikaduwa tabi Sir Pio dapat matauwanan nin impormasyon sa mga maapektaran kung ano ang mga violasyon buda magiging konsekwensya kan aksyon ninda pag nabalgar ninda ang pagbabawal sa pagpalayog ataman ki mga bayong o maski ano pa maski nga ni tabi Sir Pio ang pagtutuki laser light sa eroplano buda pagpalaog ki mga animals or flying animals sa runway buda gisinidad kan airports taan susugman kaya tabi digi Sir Pio kan sanggunian itong warang bumutwa na negatibong reaksyon sa mga maapektaran na personahes posible sa nata da isinda tinawanan ki formal na paisi kung nata bawal ano ang mga bawal sa ordinansa dangan ano ang pinalidad sa inda kung inimagin official ng ordinansa. Yan tabi Sir Pio ang istorya digi sa Kapitulo Provincial, Karen Ala, DCGB News. Thank you so much Karen sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Yan. O di biltadaan ta ito so pinagpupunan ta kasubago. Ba't tatao pa lang niya mag BMX bike? Ba't matibay yan mag yan na kumbaga or exhibir ano. Iyo po si Congressman Didi Pano diyan sa 36 unday no aram newsboy iyan dati o digdi sa Albay sa Legazpi District area naghanap buhay ang digdi kay to kay riba sara Benito Chan yata iyon ano isara Sir Benito Chan ang gamit ka ito kan mga panahon BMX bike yan kaya tataukan si Congressman Didi yung mga tricks ano kan BMX bike ta sa ural daw kay ito baga di dai pa maning cellphone dai pa maning mga bareta bagang nakukuha maski sa ka nakatukro may bareta kang makukuha ta may cellphone na may internet kay ito talagang minadepende ka sa dyaryo radyo TV no ang dyaryo kay ito oral daw ma-deliver ka dapat alas 5 pa sana naka deliver na sa kliyente mo ang dyaryo. Yan ang trabaho ka ito ni Congressman Didi Cabredo. BMX bike ang pigagamit. Igwasin ng kanya-kanyang rota. Pag bisikletan gigamit, tanganing mai-deliver tulos sa mga harong-harong yan na dyaryo. Diyan nagsaroin sa mga pinagpo na ni Congressman Didi. Pagiging newsboy. Aram yan, Siloy na Chan, mga sutugang ni Siloy Chan. Muda yung mga kagrupo niya digdi ka itong newsboy sa Legazpi. Saro kaya matibay yan sa BMX bike bako sana sa pagpadalagan ng bike kundi mga tricks ano yan si Congressman Didi Cabredo. And by the way iyan po na igo kitang narumdum ako kaito may ininluwas si Pading Jimmy si Chief Jimmy
Buda nakaroon tayo takay ito si Congressman Didi. And narumduman ko ini takasuhapon-hapon sa programa tang Bicol Target. May report man si Pading Jimmy manungod duman sa daipang kasigurahan baga so pagbiyahe nin mga sasakyang pangdagat na maduong diyan sa Pantaw Port maski itong saradit bagang sea vessels na gagamiton sa pangturismo. Di na po ta si Dr. Cedric Daep and nagkaigo kita ning pag-uro-restore manungod sa siring na bagay. Saro sa naon nambitan ni Dr. Cedric Daep kaya day pa man makaka-opera talaga todo-todo yan na Pantaw Port because of the main connecting road from Pantaw Libon, from Pantaw to Libon proper. Nagkadirestro subagayan kan bagyong Pepito, Buda Christine. Yan, totoo man baga talaga na distroso yan. Ngunyan, igwa na anin nako ang budget, narumduman ko, niya ko igwa ng budget iyan na naipa-download na si Congressman Didi Cabredo. Halos 1 billion pesos. Ang pakihurong nga ni Congressman Didi Cabredo sa DPWH, budak kung sisay man ang makakontrata kaan, pag-adalan lamang nin marhay na so pag-rehabilitar kan tinampong yan, kung mapopwede, ibugtak na duman so tinampo sa lugar na talagang solid and ground base. Tanganing day masayang an kwarta kan tawo. Ta ang nature baga kan tinampong yan dyan sa Pantaw Libon stretch na yan. So tinampo gari ang daga sa irarom igwan perming nagsasarumsum na tubig. Kaya maski gura no katibay kan konkreto na ipapatong mo duman sa kunyan, isasalunad mo sa daga. Pag sudaganan magrampahog, marampahog man, so konkreto. Maski bako, maski tul so pagkatrabaho mo kan concreting, taso na sa salunada, naglumoy, uday mo man pwedeng pakiaraman bagay ito. Kumalot ka sa irarom kan kinaban, tukudan mo daga, dahil man mapupwede. Maski daing diferensyan proyekto so pakongkreto, tama sa espesifikasyon, daing pinag-ampaw, tama sa kabilya, tama ang halo, pero kung sunasalo na danaan, buminagsak, ay talagang mabagsak man sa tinampo. Maski daing maning kasalan sa kontraktor, daing maning kasalan sa DPWH. Ngunyan, ang sabi ni Congressman Didi, igwa ng budget iyan na pakihurunan ta ang gobyerno using the influence kan opisina kan third congressional district. Ibaga so pinagasabi ta na ining sa tuyang mga representantes apisar kan sa indang kunyan kan sa indang trabaho na ang mayor na trabaho is itong so paglegislar nin mga leyes. Minapasiring sinda sa mga lugares na pinaghalian ninda tanganing maisyan kung ano mga problema and then sa opisina ninda makagibo ning remedyo using the influence kan Congressional District Office mapahiro ang gobyerno masolusyonan ng mga pangangaipuhan sa komunidad in which case ining Libon Pantaw Road stretch. Kaya iyan po narilisan na ning 1 billion ang 3rd District of Albay sa kunyan through the DPWH nagkaigwa na nga ikaning pre-bid conference and duro-diretso ng trabaho ka nang take note tabi dainin pakiaram iyan dyan sa mga impeachment naan kontra kay BP Sara Duterte ang paghinguwang iyan ni Congressman Didi na maparilisan aning 1 billion na fondo sagkod na marilis na nga ni is way before pa dai pa kan mga isyong iyan kang impeachment na yan kay Presidente Duterte ay Vice Presidente Duterte. Tayo baga so pre-bid conference tabi kan proyektong iyan na Pantaw Libon Road naan January 24 pa iyan. Then so bidding February 14 impeachment complaint kan February 5 ito nangyari. So fondo tabi kayan haluyuno ng linuwas dahil pa kan mga impeachment na ayan tabi. Kaya this has no connection dyan sa pagpirma o dain na ayan kan kunyan kan impeachment proceedings kontra kay BP Sara Duterte. Pure plain public service po
tudok sa buot na pagresolver kang problema na daing koneksyones na kung ano pa man. Kaya, ang sabi ni Congressman Didi, pag-adalan kan DPWH, kung mapupwede, i-reroute na kung sain na makahanap sa mga yaon yan sa DPWH nin lugar na aagihan kan tinampo na andaga solido. Dahil na magpapararampahog, imagine 1 billion iyan na, 1 billion iyan na fundo para sa Libon Piuduran, and then itong yan na Pantaw Libon area na basta na kunig di ining Libon Ligaw Piuduran, barangay leaders kan Ligaw Piuduran pati na sa Pantaw Libon na unambitan ng kaito. Almost 1 billion iyan tabi. And kan nadamage and kan bagyong Christine yan Ligaw Piuduran Road Stretch and ining Supantaw Libon na unambitan ng kaito ni Congressman Didi ano. So iyan po tabian kuan ang istema kan. Sabi ni Congressman Didi, adalan sa inibugtak an tinampo kon mapo pwede tanganing solido an kunyan, solido an ining tinampo dai na magpararampahog. Kaya kamo dyan sa 3rd District tabi na Ligaw Piuduran Road Stretch, buda yan na Pantaw Libon area, road stretch na yan. Es posible, makukunya na yan tabi, madadamay iyan na Libon Pantaw Road Stretch na yan. Pero ining 1 billion so sa Ligaw Piuduran ini palantabi Ligaw Piuduran Road Stretch. Pero narurumduman ko kasabay ining Pantaw Libon Road Stretch na yan na pinag asigurar ni Congressman Didi Cabredo na narilisan nga ikan fundong iyan. Almost 1 billion. Ano po? So, ayan tabi ha. Pure kung iyan. Pure plain public service. Kasabay yan na Libon Pantaw Road. 1 billion. Kasabay iyan. Diyan sa na-download na iyan and na pre-bid conference nga ni and mapuunan physical na trabaho kanta. Sabi nga ni Congressman Didi, pigpapatutukan yan. Tatangani talagang makabungkaras na ang ekonomiya dyan sa 3rd District. Paano makakabungkaras ang ekonomiya? Anong relasyon kan tinampo sa ekonomiya? Kung itong Supantaw Port, pag maray na ang road stretch, sigurado na, di makakalaog na ang mga produkto. Makakalaog na duman sa mga ro-ro vessels, pasiring sa Visayas areas, as in sa iba pang lugares, hali digdi sa mainland Bicol. Yan. So, kasabay po yan na Pantaw Libon Road Stretch, buda Ligaw Piuduran Road Stretch naan. Diyan sa 1 billion tabi. No connection whatsoever tabi. Duman sa mga impeachment na tahaluyo na po yan. Dahil pa naglalatawang impeachment naan, pinagtatrabaho na nara Congressman Didi ang alokasyon kan pundong iyan. Ano po? O di paano kaya? Nako. Salamat kan sa idupag ang tabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Dahil maghali, masunod tulos ang samuyang news director si Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Good morning! Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan. At tayo'y magkasama.